Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini i tikkelt nniḍen. Uɣaleɣ-d ass-akini n wass n ssebt, 8 Tubeṛ 2022, akken ad nawi ɣef temlilit i d-terbeḥ la JSK dihina di le Togo zdat n Lasco de Kara, sin yiswiyen ɣer yiwen. D iswiyen i d-yewwi Ɛlili di dqiqa tis 15, yerna-d wis sin Ouattara di dqiqa tis 17. Umbeɛd deg uḥric wis sin, ssawḍen yimyuraren n Lasco de Kara akken ad sneqsen, ad réduire la marque akken qqaren, s yiwen yiswi i d-wwin, donc tfuk temlilit sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ la JSK. D lferḥa tameqqrant, bien sûr, i d-yeffɣen akka ttṣawra akini i d-tefka taywant n la JSK i les supporters. Ad wen-tent-id-nessiweḍ, ad tent-id-twalim, ma yella ur d-twalam ara, ma yella twalam ara la page la JSK, ad ten-id-twalim, muqlet acḥal i ferḥen dakini, llan yimḍebbren, llan yimyuraren, akka tettwalim dakini, dakini yettbin-d dakini d imyuraren n la JSK, tettwalim-ten yiwen yiwen, Sidi Ṣaleḥ akked wiyiḍ, Ouattara akked wiyiḍ, Ben Zayed d wiyaḍ nniḍen, Mwaki, dakini ttbinen-d d imḍebbren n la JSK i tlemmast akk-ya, gar sin tama akked tama d Yazid Yarican, Belqayed, tettwalim diɣenni ula d Mass Ɛacur Cennul i d-yerzan, yeḥḍer i temlilit akini, yerza armi d Togo, yedda d terbaɛt n la JSK, xas akken ar tura mazal ur d-ibin ara le rôle-ines di la JSK, meɛna yeḥḍer-d timlilit akini. Donc, voilà, ttṣawer, mazal llant tiyiḍ, ad tent-id-nesɛeddi yiwet yiwet, akkagi. D lferḥ tameqqrant i d-yellan deg unnar n Tigi i s-qqaren dihina, akka d-tettwalim dakini, dima, dima yettbin-d Sidi Ṣaleḥ, ha? Sidi Ṣaleḥ, anda truḥeḍ ad t-tafeḍ. Dakini d Yazid Yarican, sin ɣer-s di tteswira-yakini général akkit, anda d-kkan akkit, ḥeḍren-d akk dakini, c'est une photo générale, akka tettwalim. Dakini, justement, Cellul akked Yazid Yarican, ma d wihin at tlemmast ur cfiɣ ara fell-as, ad awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, inwet-aɣ-id, ma yeṭṭup caṭ, inwet-aɣ-id isem-is, ad t-id-nebder, bien sûr, ula d netta yefreḥ, ad yili mahat, ur ẓriɣ ara, ad awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, donc, ma d dakini, ffɣent-d ttṣawer akini, photographe la JSK yettaṭṭaf-d ttṣawer, Allah ibarek, akken qqaren akini, cebḥent s waṭas. Dakini ad yili d iswi amezwaru i d-tewwi la JSK, muqlet amek. Dakini muqlet diɣenni Ouattara amek i ineggez sennig uɛessas n Lasco de Kara, ineggez mliḥ sennig-s. Voilà, daki diɣenni, c'est une action, balak anda i d-yella yiswi wis sin. Voilà, d tiki ttṣawer, donc, i d-yeffɣen sɣur la JSK, nniɣ-as ad tent-id-awiɣ quand même, ad nehder cwiya f wayakini. Bien sûr, uqbel ad d-nuɣal ɣer d acu i yellan diɣenni la Ligue 1, llan-d les matchs ass-akini. D acu kan, uqbel aya, ad nkemmel dima temsalt-agi n Lasco de Kara. Ass-akini llant-d, iḍelli d wass-a, llant-d temlilin n la Ligue des Champions africains, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ kra n les résultats diɣenni i d-yellan. Lmerrix iḍelli terbeḥ, donc n Sudan, Lmerrix terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat L'Ahli n Tripoli. Tura ma wen-d-fkeɣ ayakini, axaṭer yezmer lḥal la JSK ad d-teɣli d yiwet gar trebbuyaɛ-akini di la phase des poules, neɣ ad d-teɣli au moins d snat. Donc, normalement ad ilin cinq groupes, cinq groupes, kul yiwen le groupe ad ilint deg-s tlata trebbuyaɛ. Ma ur ɣliṭeɣ ara akkagi, neɣ, lmuhim ad t-nwali mbeɛd. Ẓriɣ kan ad qualifient waḥed n 15 trebbuyaɛ. Donc, Lmerrix n Sudan terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat Lahli n Tripoli. Mazal tuɣalin, nemsefham mliḥ. Youngs Africain xedmen match nul deg unnar-nsen zdat Al Hilal Omdurman n Sudan diɣen takini. La SCO de Kara, akka twalam sakini, donc, sin yiswiyen ɣer yiwen i texṣer zdat la JSK. Nigelec texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Raja de Casablanca. Cape Town City, nettat texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Petro Luanda. Azekka, tarbaɛt n CRB ad turar di Lmali zdat terbaɛt n Djoliba. Donc, voilà, plus diɣen ad ilint azal n tesɛa temliliyin. I timliliyin akini ara d-ifken umbeɛd wid ara yekkalifyin ad xedmen tirage au sort. Imi ara xedmen tirage au sort, ad d-ffɣen les groupes n tlata, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ xemsa, ur ẓriɣ ara, tlata les groupes neɣ xemsa les groupes n tlata trebbuyaɛ, axaṭer kkalifyin 15 ara yekkalifyin, lmeɛna-s ad xedmen les groupes de trois. Ma ur ɣliṭeɣ ara akkagi. Les groupes, c'est un mini championnat, i le groupe-nni ara xedmen akken teẓram. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ i f-id-qqleɣ. Qqleɣ-d ɣef les images akini ad tent-id-walim. Tis snat, qqleɣ-d ɣef temsalt diɣenni, la Ligue 1. La Ligue 1 llant-d temliliyin, iḍelli Magra akked Larebɛa xedment ulac ar ulac. Ma d ass-akini, Lmuludya n Lezzayer i d-irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac zdat n CSC deg unnar n CSC di Qsenṭina. D acu, ad yili, c'est un match à huis clos, axaṭer CSC tettwaxeṭṭa sin, rebɛa les matchs à huis clos, sin avec sursis. Ma d l'USM Xancla, nettat terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat Muludya Wehran. Lbeyyeḍ nettat, donc, Lbeyyeḍ nettat terbeḥ deg unnar-is zdat n Celɣum Lɛid yiwen yiswi ɣer ulac. Timliliyin nniḍen ttwawexxrent, tin n l'USMA akked Sṭif, Cclef akked la JS Saoura, CRB akked Biskra, JSK akked PAC. Teẓram acuɣef, ɛla ǧal tikkin akin ara d-ikkint trebbuyaɛ n l'USMA, la JS Saoura, CRB akked JSK di les compétitions africaines. Donc, voilà d acu nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Ass-akini, ad uɣaleɣ kan balak ɣer temlilit n wass-akini, anwa i d-yekkan, anwa ur d-yekkan ara. Sidi Ṣaleḥ, wid d-ikecmen, le 11, donc, entrant akken s-qqaren, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Ḥerrag, Uxasi, Bumecra, Ɛlili, Ben Saḥa akked Watara. Umbeɛd ayakini, bien sûr, llan wid yeffɣen, les remplaçants akkit i yewwi Mass Ɛebdelqader Ɛemrani, d Ḥadid, Ṭaleḥ, Menṣuri, Buɛaliya, Gennina, Geṭṭal, Senhaji, Neccaṭ akked Mwaki. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-agi. Azekka ad d-nuɣal plus en détail. Rjiɣ, yeɛni ḍemɛeɣ ad d-ilint des réactions dihina imi ad d-tawi la page n JSK les réactions n yimḍebbren. Taggara ur d-yelli ara, ur d-yelli ara wayakini. Ar tura, ur d-yeɣli ara kra akka ara d-nwali les réactions, xas ulamma Ɛebdelqader Ɛemrani. Xaṭer ur ẓriɣ ara ma yella imḍebbren n la JSK ad yili ẓran belli mi ara ifak le match, ilaq la déclaration de fin de match, xaṭer c'est une question de publicité, le sponsor n la compétition akini, ilaq ad t-xedmen, donc ur yezmir ara ad as-yini ur ttekkiɣ ara i la conférence de presse, xaṭer kan teẓram la JSK tger-d, texdem-d yiwen n ulɣu, un communiqué, anda d-tenna pas de déclaration i la presse électronique, neɣ akken tebɣu tili, donc ur sɛan ara lḥeqq ad xedmen ayakini, la JSK elle est obligée ad texdem des déclarations d'avant et après match, mu tebɣa ara ad tettwaxeṭṭi. Normalement, takini, c'est une règle tella di la compétition. U yernu ad d-rzun, tettwalim le tableau-nni i d-yetteddun akk deffir, dinna d les sponsors, d ismawen n les sponsors, ilaq ad d-xedmen la conférence de presse, ilaq ad d-hedren, ladɣa asleɣmay akked win ara, akked ḥedd i yemyuraren. Akka i xeddmen s nnuba, tarbaɛt akkagi, umbeɛd nnuba, tarbaɛt nniḍen. C'est des règles n football, ilaq ad tt-issinen, ssnen-tt akk ɛla kulli ḥal yimdanen. Ur neẓri ara kan tura amek, puisque yella-d un communiqué n la JSK, est-ce que ad texdem, c'est la CAF ara izemren ad tt-tesxeṭṭi, hein? La CAF tezmer ad tt-tesxeṭṭi, ad s-tini ayen ur texdimeḍ ara les déclarations akki d'avant match et après match. Voilà, c'est des règles n football, xeddmen-tent, xaṭer llan des sponsors, c'est l'occasion anda ad d-binen yismawen-nsen ar deffir akkagi. Ça fait partie du jeu. C'est une publicité, et les sponsors, c'est la moindre des choses bac ad d-récupérer. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ, wala wid ikecmen ar dinna, Walid Ɛezzam, azul, azul Ɛli, JSK Amaziɣ, Kimban, azul, ɛeslama-k, tanemmirt-ik, kečči atan tesmektaḍ-ten-id, ilaq ad xedmen le like, c'est vrai, atan 9, aql-aken 56, ḥaca 9 i ixedmen j'aime, ilaq ad txedmem. Ma tebɣam ad d-itteffeɣ le signal chaque fois ara nexdem kac ḥaǧa, ad uqmem. Ad ken-in-yaweḍ lexbar, u diɣen ad d-ibin le direct, neɣ ma xedmit, ilaq ad txedmem j'aime imi ara d-tkecmem ɣer leqdic-nneɣ. La moindre des choses, ça ne vous coûte pas beaucoup, menɣir un petit effort ad txedmem j'aime. Hada ma akka tettwalim afus-nni, tekkiwet fell-as u xlaṣ. Ttwaliɣ atan rnan sin, tanemmirt-nwen. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ɣef, nniɣ-as ilaq ad nuɣal ad d-nawi ɣef waya. Azekka ad turar CRB d nnuba-s. Donc c'est l'occasion, ncallah, ad nwali tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, ad tent-nwali akkagi tturarent u rebbḥent, akka i d-yeḍra i la JSK. Voilà d acu, donc la septième journée, nniɣ-awen-id kra n les résultats. Bien sûr, la huitième journée diɣen ad tt-rratin trebbuyaɛ akini. Donc la huitième journée, normalement, si la JSK ad turar nettat d Lmuludya n Wehran, dihin ad yili Wehran, meɛna ur d-ttekkint ara, am nettat, am l'USMA, am la JS Saoura, am CRB, ur d-ttekkint ara la huitième journée, ad iwexxer, ad wexxrent temliliyin akini, axaṭer ad d-ilint lweqt-nni, ass n 14 akked 15 tuber akini, donc ur zmirent ara ad d-ikkint trebbuyaɛ akini, donc axaṭer ad ilint ttwaṭṭfent i les compétitions africaines. Voilà, donc d acu ara d-iniɣ, surfut-iyi-d, donc akken i qqareɣ-t-id s waṭas, mais c'est une façon de gérer un peu l'information akken nezmer. Voilà, azekka ad d-nawi la revue de presse acu ara d-yilin. Nniɣ-awen, ttṛajiɣ balak i la page la JSK ad d-fken au moins une déclaration n ḥedd deg imḍebbren, atan apparemment ulac. Il n'y a rien, ulac aucune déclaration si la page Facebook n la JSK. Voilà, ass-agi llan deux lives, xedmen-d un live d lɛali-s, aḥric amenzu, ur iqeɛɛed ara mliḥ live-nni, ixaṭer ṭṭfen-t-id le style-nni horizontal. Umbeɛd deg uḥric wis sin i ṭṭfen, d acu yebɛed bezzaf, yebɛed bezzaf, d acu yella-d un live di la page n terbaɛt-agi n texsimt n la JSK, la Squad Kara, yiwen live incroyable. C'est, ad s-tiniḍ, c'est une chaîne de télévision i t-id-ixedmen, un live extraordinaire. Mbeɛd i nwali les images-nni, donc c'est bien. Déjà, même la JSK, ça avance. Imi ara xeddmen akka les lives, d ayen lɛali, nwala le match i d-xedmen, la couverture i d-xedmen, ama d les photos, ama d le live-nni, le live-nni walan-t kter n 10000 en ligne, voilà, 10000 en ligne, drus relativement pour la JSK, mais akka, ma d lebɣi ad kuplin le live, ad kuplin avec YouTube, bac ad t-walin YouTube, ad t-walin diɣenni, ad t-partajin au maximum. Donc, mais quand même, le direct-nni akkenni nwala-t yuli ar 10000, kter n 10000, ɛla kulli ḥal. Voilà, ça avance quand même, ça avance. Il y a des choses nouvelles, llant leḥwayeǧ i d-yettilin. Voilà. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Kimban? Tenniḍ toujours le vide. C'est quoi le vide? C'est quoi le vide? Ur ẓriɣ ara d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Précise la pensée-inek. La ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, Bacta, Bacta. Wala ar s lferḥ d ameqqran amer ad yeqbel ad t-id-awiɣ neɣ ad rzuɣ ɣur-s ma yebɣa, Meqqran Baylac, mlaleɣ-t-id ussan-agi kan dakini rrif la cité anda zedɣeɣ, sellmeɣ fell-as, mi daymen yettɣawal, ur zmireḍ ara ad t-id-teṭṭfeḍ, il est insaisissable. Ur yeǧǧi ara même pas ad placiɣ sin wawalen, nniɣ-as kan bonjour, yenna-d bonjour, et on s'est touché la main, je crois, iwet iɛedda. Ur tezmireḍ ara, yettɣawal, ixeddem la marche, ixeddem, teẓram netta, ssnen amek i xeddmen, amek i ttɛicen, yeɛni, cbiṭ Rebbi ur yettruẓ ara aqerruy-is tineggura-yakini. Mi bɣiɣ ad t-id-steqsiɣ, ad d-yini amek yettwali, ad d-yeḥku ɣef zik, ɣef les buts i d-yettawi zik, aṭas n leḥwayeǧ, bɣiɣ un peu de nostalgie, nḥemmel-it Baylac, surtout lweqt-nni jeune akken yecbeḥ, neqqel akk i t-nettabaɛ akken cheveux longs, ah oui, Baylac, voilà, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, tanemmirt-ik imi t-id-tesmektaḍ akka dihina. Mačči ḥaca netta, ula d wiyaḍ, win yebɣan ad nerzu ɣur-s, ad d-nawi, ad nexdem un entretien yid-s, neɣ il suffit ad ɣ-id-yini, ad nruḥ ad nerzu ɣur-s, ad s-npozi les questions, mačči les questions anda ara t-neḥreǧ, ad t-nqelleq neɣ ad s-id-nawi iɣeblan, neɣ ad ɣ-id-yeḥku ɣef la carrière de football ines, ɣef wamek tleḥḥu la JSK zik, ɣef wayen i f ara ten-steqsiɣ nekki, nekk ur ten-steqsayeɣ ara ad as-iniɣ, est-ce que teddiḍ d Crif Mellal neɣ d Yarican neɣ d Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi, neɣ wihin, neɣ wihin. Xaṭi, nekkini, les questions-inu mačči ɣef wayakini. Ḥemmleɣ ad ẓreɣ d acu, amek i ɛacen lewqat-nni, ad ten-steqsiɣ ad aɣ-id-inin amek, les anecdotes, et cetera. Yiwen ubrid, mlaleɣ-d akka imjahden, bɣiɣ ad ten-steqsiɣ, nekk imi ten-steqsayeɣ, Ur ttqellibeɣ ara ad ẓreɣ ma yella mi waten d urumi, nɣan yiwen, neɣ nɣan-d abɛaḍ deg irfiqen-nsen, neɣ nniɣ-as nekkini, bɣiɣ ad iyi-d-tesfehmem amek i tɛicem taswiɛt-nni, amek i tettemɛawanem wway gar-awen, amek i tettmilem akka ticki yiwen yenḍer, ticki yiwen yeḥzen, neɣ d wagi, bɣiɣ ad ẓreɣ amek les sentiments-nwen, amek i txeddmem i teswiɛt-nni. Axaṭer leɛbad ulin ar wedrar, ttɛicen deg usemmiḍ, deg ugeffur, bedgen, ur ufan ara rraḥa-nsen akken, tella la solidarité wway gar-asen, en plus de la discipline militaire, ilaq ad lḥun, ad dafɛen ɣef yiman-nsen, u ad dafɛen ɣef tmurt. Mais en même temps, xas akken yebɣu, tella la discipline, tella diɣenni les sentiments gar yimdanen. D wagi bɣiɣ ad t-ẓreɣ. Donc, ula d imyura n la JSK, nekkini ammer ad d-mlileɣ akka, ad ten-steqsiɣ ɣef les sentiments-nsen, amek les joueurs, wway gar-asen, amek i ttemɛawanen, amek, axaṭer les buts mačči d yiwen i ten-id-yettawin, mačči d, ma d-yawi le but Baylac, mačči d netta kan i t-id-yewwin, yewwi-t-id tout un groupe. Il y a un milieu qui fonctionne, hna tasissiweḍ, netta diɣenni la finition-nni, yessen amek ara yefini le travail, soit c'est un tir, soit c'est un dribble, ad d-yawi, voilà. Donc c'est un travail collectif. Nekkni tineggura-yakini qqleɣ am mi cukkteɣ akken ur d-ttawin ara imenṭagen n la JSK. Akken walaɣ akkenni, nniɣ-as icebba-yi-d Rebbi am akken tella la concurrence gar-asen. Kul yiwen yekkat kan i yiman-is bac ad d-yawi iswi, ad d-yawi un but. Voilà, bac ad tali la carrière-ines, ad d-ibin, et cetera. Lweqt ideg yezmer lḥal llant des occasions, au lieu ad yettiri neɣ ad yedribli, imahat ad yesɛeddi ddabex i werfiq-is, arfiq-nni-ines, d netta, il est mieux placé bac ad d-yawi le but. C'est ça le travail collectif, le travail de soutien gar yimyuraren. Ma tella terbaɛt txeddem akkagi, anda yettfekkir yiwen, tettfekkir terbaɛt, dinna tezmer, ma yella akk imyuraren ttfekkiren akkenni collectif, tarbaɛt ad telḥu mliḥ. Mais ma yella kul yiwen yekkat d netta kan i d netta, donc dinna ur rebbḥen ara akkenni, ad ttilin akka des exploits individuels, mais ur rebbḥen ara daymen. Donc d wakini i bɣiɣ ad beḥteɣ fell-as, ammer ad d-mlileɣ akka d les anciens n la JSK, ama d les dirigeants, ama d imyuraren, d wakini bɣiɣ ad steqsiɣ fell-as. Donc ad seyyiɣ la prochaine fois ma croiseɣ Mass Baylac, Muqran Baylac, ad steqsiɣ, ad s-iniɣ ma tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ kra n ddqayeq, ad steqsiɣ ma yebɣa ad d-iǧaweb diɣenni, ad ɣ-d-yeḥku ɣef zik, amek yettili wurar deg la JSK. Voilà d acu ara k-id-iniɣ, imi d-tenniḍ dihina, bacṭa, bacṭa. Voilà, d acu nniḍen? Dima bacṭa, bacṭa, yenna-d, tu sais, j'habite à Nice, tous les arabophones me demandent les nouvelles de Baylac. Voilà. Eh ben, nniɣ-ak, ma mlaleɣ-t-id la prochaine fois, ur t-ssezgaleɣ ara. Ad t-id-ḥebseɣ. Ad t-ḥerṣeɣ, ad t-id-ḥebseɣ. Ad seyyiɣ, ḥaca ma walaɣ-t ad yezɛef neɣ ala, rbeḥ ur zeɛfeɣ ara, c'est une vedette-nneɣ, teswiɛt-nneɣ, nḥemmel-it akken nḥemmel akk wiyaḍ. Voilà. D acu, yeɛni, Kimban yenna-d comment la JSK fonctionnait, il y avait un bon fonctionnement, pas comme à l'époque actuelle. D ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal. Yenna-d, yeɛni, le live de la première mi-temps n'est pas terrible par rapport aux informations sur la victoire de la JSK. D ṣṣeḥ, tamezwarut, Ad k-id-iniɣ kan, akken ban lweqt-nni, teẓriḍ ula d nekki yella un flottement. Walaɣ tamezwarut, yeṭṭef-iyi yiwen ccɣel à côté, donc ur riɣ ara ddehn-iw ma wwin-d le but neɣ xaṭi, mbeɛd vérifier, ufiɣ belli l'instant-nni anda d-yewwi le but Ɛlili, ur d-iban ara i le live. Donc, banen-d kan imyuraren uzzlen-d, msalamen akk, ttuqamen. Mbeɛd ur ten-walaɣ ara mliḥ, mais fehmeɣ belli nniɣ-as, ya d aprotesti, protestin, ya d le but i d-wwin. Ttṛajuɣ arma vérifier-d ad waliɣ ma yella wwin-d iswi. Iswi n Ouattara diɣenni, ula d winna ratiɣ-t, ratiɣ-t diɣenni winna, mais d acu, nenna-d, newwi-d belli yewwi-d iswi, axaṭer la page la JSK tettɛeṭṭil ciṭuḥ uqbel ad d-tefk le résultat. Nutni, ils sont sur place, atna dinna di Togo, hein, il faut pas, tandis que nekkni nettabaɛ de loin, donc on peut pas savoir. Tiswiɛin diɣenni, il y a, tella yiwet lɣelṭa xeddmen-tt diɣenni, la communication la JSK, tak ad sen-tt-iniɣ ma yella wi d-yesmeḥsisen, normalement, ur ttakem ara les résultats kan, le résultat n la JSK ma tewwi-d les buts, ula d wiyiḍ ma wwin-d, au moins ad t-id-tbeddlem i ukessar-nni, ad d-tinim belli la JSK a encaissé un but. Bien sûr, ur d-tkettbem ara iswi akken d-txeddmem i la JSK, mais ad d-txedmem une annonce belli ula d tarbaɛt taxṣimt tewwi-d iswi. Il faut le mettre, c'est de l'information, ilaq ad tinformim les supporters-nwen. Voilà. Donc, takini, walaɣ-tt ur tt-id-xeddmen ara. Donc, ad twaliḍ, Ɛlili yewwi-d le but, Ouattara yewwi-d le but, mais ur teẓriḍ ara ma yella tarbaɛt-nni nniḍen tewwi-d le but, neɣ sin, neɣ tlata, neɣ ur teẓriḍ ara. Ama la fin, ad twaliḍ le résultat final acḥal. Ad twaliḍ 2 à 1, neɣ, donc, normalement, ilaq ad t-id-xedmen. Il faut un travail di le domaine-akini. D acu nniḍen, Ɛmer Salem, مبروك à la JSK, merci aux joueurs de la JSK. Voilà. Navan Balourina, très bonne performance, 1-2 contre Scott Kara, champion du Togo. Voilà, c'est un champion du Togo, acḥal snin ayakini, hein? Ça fait 2 ans d'affilée, champion du Togo, hein? Yeɛni, bac ad awen-t-id-iniɣ, d yiwet terbaɛt, mačči am tinna n zik, anda truḥ la JSK, terbeḥ-d 4 à 0 dihin, terna-yas 6 à 0 dakini. Donc, d yiwet terbaɛt, même le retour, il faut faire attention, hein? Il faut faire attention. Ih, tenniḍ-d akkagi, Bacta, Bacta, tenniḍ-d, Muḥ, tu as vu le stade du club togolais, c'est un très bon stade. Hedreɣ-awen-id fell-as, nniɣ-as, hedreɣ-awen-id fell-as, unnar akkenni, surfet-iyi ad d-qelbeɣ la fiche yeɛnan annar akkenni n Togo, bnan-t, c'est des Chinois i t-yebnan. Cfiɣ c'est les Chinois, xedmeɣ-d un travail, parce que nekk xeddmeɣ un travail, ata, bac kan ad awen-id-sekneɣ, bac ad twalim, j'improvise pas, mačči d lhedra kan. Tikini akk, c'est des fiches, c'est chaque thème, xeddmeɣ-t, voilà. Tiki akkit, akkagi, voilà, wakini, par exemple, le dossier José Riga, les rendez-vous sportifs, l'infirmerie, kullec nettabaɛ, mi ara tebɛeɣ leḥwayeǧ, ilaq ad d-awiɣ, même, donc, ad ruḥeɣ ad kecmeɣ, ad xeẓreɣ, même annar i ara leɛben, ilaq ad ẓreɣ d acu-t, tamurt n Togo, wwiɣ-awen-id, anda wen-nniɣ, sɛan 40 tutlayin, 40 langues i sɛan, deux nationales, Éwé akked Kabyé, elles sont protégées tikini, akked la langue officielle, c'est le français. Voilà. D acu nniḍen i zemreɣ ad as-id-iniɣ? Surfet-iyi ad d-qelbeɣ ɣef unnar-akini, justement, wwiɣ-d awal fell-as. Cfiɣ wwiɣ-d awal fell-as. Annar-akini weqt i t-bnan. Non, mačči d wakini. Asku de Kara. Championnat. Mačči d wa. Championnat. Tikini, tura ad awen-id-awiɣ ɣef terbaɛt-akini Asku de Kara. Asku de Kara. Voilà. Ẓriɣ anda yeqqel. Ẓriɣ anda yeqqel, l'information i d-qelbeɣ, i d-xedmeɣ ɣef l'Asco de Kara, ɣef unnar-akini n Togo. Cfiɣ hedreɣ-d fell-as. Hedreɣ-d fell-as, surfet-iyi. Stade Bouxalfa. Hada Stade de Bouxalfa, Stade 1er novembre. Ẓriɣ anda teqqel l'affiche-nni, l'affiche n unnar n dihina. De toute façon, c'est un très bon stade. Twalam takwit, amek yecbeḥ. D acu, wakini d akini ɣur-neɣ, asmi ara ifak, wakini n Buxalfa, ad yuɣal netta xir n wakini n Asco de Kara. Ttwaliɣ d akini, Fondation Couleur Jaune, Stade Municipal, là. Voilà. Chef-lieu de groupe de vitesse. Ulac, ur ẓriɣ ara anda teqqel l'affiche n Asco, n unnar-akini, Asco de Kara, ur ẓriɣ ara anda teqqel. Donc, depuis le début du championnat, atah dakini kullec, kullec yella dakini. Journée par journée, anwi, d acu les résultats par équipe. C'est ça un travail d'information, ttaǧǧaɣ les archives parce que azekka yezmer lḥal ad tent-id-nejbed, ad tent-neḥwiǧ. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Voilà. Dda Muḥ est travaillé dans ces fiches, c'est professionnel, bien sûr. Mačči d azuxx ara tzuxxeɣ, wagi c'est un travail normal pour un professionnel, c'est quelque chose de mécanique, hein. Mi ara k-id-hedreɣ, ad jebdeɣ, par exemple, la Ligue, voilà, la sixième journée, ata kullec dakini. Acḥal n tewriqin yellan dakini, le classement, la cinquième journée, la quatrième journée, la troisième journée, la deuxième journée et la première journée. Kullec ata dakini. Ticki bɣiɣ ad ẓreɣ le résultat ḥedd les équipes i la deuxième journée, neɣ ad ruḥeɣ ar dakini, ad tt-id-jebdeɣ. Pas besoin ad truḥeḍ Google, wissen ma d-tafeḍ, yernu ma txedmeḍ Google, qleb-d neɣ kac ḥaǧa, ad k-id-yessufeɣ, acu ad k-id-yessufeɣ, ad k-id-yessufeɣ, yezmer lḥal aseggas ilindi, nsell ilindi, kečč ad s-tiniḍ ma d résultat-agi i texdem terbaɛt flan, terbaɛt flan, ilindi, non, netta xaṭi. Donc, ticki ten-tesɛiḍ akkagi, teẓriḍ à peu près d acu yellan. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Dda Muḥ est très maniaque dans ses fiches, c'est professionnel. Voilà, je suis plus, je suis maniaque. Voilà, maɛlic. Ad tesseḍseḍ-iyi-d. Ay. D acu ara wen-d-iniɣ, wwiɣ-awen-id taqsiṭ la dernière fois. Ma tebɣam ad wen-tt-id-ɛiwdeɣ. Ma tebɣam ad wen-tt-id-ɛiwdeɣ avec un meilleur, hein, avec, uqbel ad truḥem, ah. Uqbel ad truḥem, ad wen-d-awiɣ taqsiṭ. Ad wen-d-awiɣ taqsiṭ. Voilà. Ad wen-d-awiɣ yiwet n teqsiṭ, ad ɛiwdeɣ ad tt-id-ḥkuɣ. Llant snat teqsiḍin ɛla kulli ḥal. Ad ɛiwdeɣ ad tent-id-ḥkuɣ. Ma tebɣam, ah. Voilà, avec l'effet-agi-nni. Nnan-ak, di yiwet n temdint neɣ yiwet n taddart, yiwen ubrid, yiwet n tfunast tuqem, tekcem aqerruy-is daxel teccuyt. Mbeɛd akken tekcem aqerruy-is daxel teccuyt, syan akka ad as-id-kksen s leɛqel, ad kksen taccuyt-nni, ur ssawḍen ara. Taccuyt-nni diɣen-nni d lɛali-tt. Donc tɣaḍ-iten tfunast, tɣaḍ-iten teccuyt. Mbeɛd ɛewqen amek ara xedmen. Mbeɛd uqmen, amek i s-qqaren, mmektan-d yella yiwen di taddart, d netta i ɣur rezzun dima, bac akkenni ad sen-id-yefk une idée, akkagi, quelle que soit l'idée, mais ẓran-t yettaf-d quand même des idées, axaṭer yeḥrec. Enfin, yeḥrec, yettawi-d des idées, dɣa rzan ɣur-s, nnan-as, qqaren-as Muxtar, qqaren-as Muxtar i uḥric-akini, n taddart-akini. Donc ruḥen ɣur-s, nnan-as: "A Muxtar, atan tafunast n taddart tekcem aqerruy-is daxel n teccuyt, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, amek bac ad d-nessufeɣ aqerruy-is?" Ixẓer, ixẓer, yenna-yas: "Ur yelli d acu i tzemrem ad txedmem." Yenna-yas: "Gezmet aqerruy n tfunast-nni, u xlaṣ." Nnan-as: "Amek negzem aqerruy?" Yenna-yas: "Ih, gezmet aqerruy n tfunast-nni." Dɣa ruḥen, gezmen aqerruy n tfunast-nni. Mais mazal, amek i s-qqaren, mazal aqerruy-nni daxel teccuyt, amek ara t-id-kksen? Dɣa uɣalen-d ɣur-s, nnan-as: "A Muxtar," nnan-as, "atan aqerruy-nni daxel teccuyt, ur nezmir ara ad t-id-nekkes, amek ara nexdem tura?" Yenna-yas: "Rẓut taccuyt-nni, d aya kan i d-mazal." Nnan-as: "Dɣa ad nerẓ akka taccuyt?" Yenna-yas: "Rẓut, c'est le seul moyen bac ad tekksem aqerruy n tfunast-nni." Dɣa ruḥen, rẓan afus, rẓan taccuyt-nni, rẓan taccuyt-nni. Mbeɛd qqlen-d ar tejmaɛt, ufan-t-id yejbed-d igiṛṛu, yeqqim yettxemmim akkagi, am akken yeḥzen, am akken yuqem. Dɣa ruḥen ɣur-s, nnan-as: "A Muxtar, d acu k-yuɣen akkagi?" Yenna-yas: "Ulac, ur yuɣ wara, ulac, ur d-yeggri d acu, ulac d acu i d-yeggran." Nnan-as: "Ini-d kan, ini-d." Yenna-yas: "Tura kunwi, kul mi ara tesɛum aɣbel, ad d-truḥem ɣur-i. I tura ihi, ma ulac-iyi nekkini, amek ara txeddmem?" Lmeɛna-s wakini, zeɛma d asellek i isellek taddart. Netta ikumpliki ddeɛwa, neɣ tamdint. Tamdint, taddart. Xaṭer ma ulac daɣen, kra n waytmaten-nneɣ yettɛicen di tudrin. Dɣa mmektaɣ-d yiwet la blague i qqaren zik. Nnan-ak yiwen ubrid, ad ttfakkeɣ s takini, ad ken-ǧǧeɣ ad truḥem. Ass-agi necraḥ cwiya, imi terbeḥ la JSK, mais ad fakkeɣ s la blague akini. Nnan-ak yiwen ubrid, yiwen uqbayli-nneɣ, yiwen gma-tneɣ aqbayli, yettɛici Marikan. Umbeɛd dinna, yesnulfa-d yiwet lbumba, lbumba yekcem deg-s l'hydrogène, amek i s-qqaren, l'hydrogène, l'atomique, kullec yexleḍ deg-s. Dɣa wwin-t ar l'Arizona, i Marikan, wwin-t ar l'Arizona, nnan-as ad tt-id-tjerrbeḍ dakini. Yenna-yas muḥal, yenna-yas muḥal ad tt-jerrbeɣ i l'Arizona. Yenna-yas ilaq ad tt-awiɣ ɣer taddart dinna ara tt-nesṭerḍeq en hommage aux anciens. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ttqerrifeɣ ara fell-as. C'est vrai, j'ai gagné un peu de temps bac ad ssiwḍeɣ 21h41 minutes i d-qebleɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat. Yekkat ugeffur ɣur-neɣ, ah?